bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar la estructura dentales sin propósitos funcionales. Este afecta entre el 10 y un 20% de la población y puede conllevar a dolor de cabeza y de los músculos de la mandíbula, cuello y oído. El rechinamiento puede desgastar los dientes y ser muy molesto para las demás personas. Esto afecta a adultos y niños, aunque la edad más frecuente de inicio es entre los 17 y los 20 años, y la remisión espontánea se suele producir después de los 40 años de edad, en los casos de bruxismo crónico, aunque puede desaparecer por sí solo en cualquier momento de la vida. El origen del bruxismo puede ser local, es decir, intrabucal, con desencadenantes que suelen ser productos de un estado de ansiedad. Adicionalmente, se ha estudiado factores genéticos y asociados con otras enfermedades como las alergias, dado que la negación del paciente ante un estado de estrés es muy característica y que el cuadro clínico puede ser asintomático. El odontólogo debe ser muy acucioso para identificar el estado de ansiedad presente y para determinar el tratamiento a implementar. La hipótesis en cuanto a la fisiopatología sugiere un papel de las alteraciones dentarias, por ejemplo, la maloclusión y de mecanismos nerviosos centrales, además de problemas musculares. Los factores psicológicos también pueden desempeñar un papel en el sentido de las tensiones de este trastorno. Para conocer más sobre el bruxismo, quédese en sintonía de su programa Salud TV. Nuestros especialistas nos hablarán sobre el tema. Acompáñenos.